Jamu sederhana untuk membantu mengurangi sakit batuk. Siapkan 2-3 cm jahe segar. Lalu parut atau diiris tipis-tipis. Setelah itu rebus jahe dengan air secukupnya hingga mendidih sampai airnya berkurang setengah. Tambahkan madu secukupnya, lalu aduk sampai rata. Minum selagi hangat, sebaiknya 2-3 kali sehari atau setelah batuk mengganggu. Jahe dikenal karena sifatnya yang menghangatkan dan meredakan peradangan di tenggorokan. Sedangkan madu membantu melembabkan tenggorokan dan mengurangi iritasi. Namun, jika batuk tidak kunjung membaik atau disertai demam atau gejala lainnya, sebaiknya segera berkonsultasi dengan dokter untuk mendapatkan pengobatan yang tepat.